a donation. All right, guys, now we have the very talented, the #1 dance group around, the Aumaga dance group for you this evening. Fatalo fatu pa ia malu leo sio fai no poto mai le tula e moli mawina foi e asolo na lua talo le talaina le Teuila si tatu atu mo pela Samoa lua afe lua se fulu male tasi o to fia si Samoa ele la longa to fia yeah, that's the spirit ia terminei o papel por esse nome todo e ia ali bisa bem no ia sin tala pupu e from tala Teuila mato au siva o mato nele Aumaga dance group. We call ourselves Aumaga dance group. Ia ole nei au siva e se au siva fou pa e fou le au siva e fou le au siva ole mato au siva na fava ina mai sunga ya me fiteo i tono ni sila ina ua fai malanga mai la me fiteo i nei Samoa o lana tuwanga i lea onga lena e nosi tu fa ole a fai nisi au siva ale Aumaga i tono le tatu lau fanua o Samoa. Ia ole matou ai tema po le matou fafifianga mua ia ole matou siva lotu pe o upa si tatu atu nu e mua mea I matau tu sa. Am I right? Am I right? Yeah. Are you ready? Are you ready? Teuila! I
Am I right? Am I right, girls? Oh, come on, girls. She can be better than that. Am I right? Yeah. Aumaga, are you ready? Teuila!